Axaṭer tikwal ccɣel ad s-tiniḍ, akken i d-yenna Ḥasan zgellin, ur ẓran ara neɣ ur slin ara. Alors que nekkni seg ma d-nekker ɣef wayagi i nhedder, ma nettaf, par exemple, acḥal i yellan les émigrés i yeččuren dagi di Paris, zemren ad xedmen ciṭuḥ n ttawil akken xersum ad ɣ-d-walin di Genève. Nruḥ déjà nexdem une première marche di Genève. Mais ilaq ad ruḥen, mačči ad ttmuqulen comme si de rien n'était, alors que lbaṭel aberkan iɛeddan fell-aɣ aseggas-agi, mačči kan ala aseggas, aseggas si 2001 ar tura, ulac anufayeg iɛedda. Ccɣel kksen fell-aɣ sser. Dayen, nekkini, de toute façon, ur zmireɣ ara meḥsub ad qqimeɣ indifférente. Ttuhelkeɣ, bɣiɣ ad xedmeɣ ayen umi zemreɣ, xas meqqreɣ di leɛmer, mais ul-iw ur ihenna ara. Voilà, ur ihenna ara wul-iw. En même temps, yella l'espoir. Axaṭer akken i d-nniɣ, pas à pas, les jeunes-agi, irgazen n lḥerma, xeddmen un chemin à la vérité, à la justice. U yernu ad berrḥen akken ad slen leǧnas f wayen la yettɛeddayen fell-aɣ, ur nettmettat ara am yiwtal daxel n lɣar. Voilà. D ayagi kan ad d-iniɣ, ad wen-ǧǧeɣ asawaḍ, yeɛṭiken ṣṣeḥḥa irkul. Ad nkemmel, ad rǧuɣ yid-wen ciṭuḥ. Tanemmirt-im, asawaḍ, Maǧid, ar tufat di lehna. Tanemmirt-im a wetma-tneɣ taqbaylit, aḥuddu aḥennu fell-am. Wetma-tneɣ taqbaylit, xas akkagini d yiwet iselḥan ciṭuḥ i leɛmer, maca werǧin teqḍeɛ layas i teqbaylit. Tettmenni, tessaram taqbaylit i tsuta i d-iteddun, i yimecṭuḥen, i wid ara ixedmen taqbaylit uzekka. Aḥuddu aḥennu fell-am a wetma-tneɣ taqbaylit. Tanemmirt i kemm i d-imeslayen, i d-ifkan imeslayen s wazal-nsen. Ad yuɣal wawal i gma-tneɣ ameqqran. Azul fell-ak. Ameqqran n At Ccix. Azul fell-ak a gma-tneɣ. Ansuf yes-k. Ssarameɣ tgerrzeḍ. Tanemmirt i keččini i yellan gar-aneɣ. Akken iɣer usawaḍ ɣer ɣur-k a gma-tneɣ ameqqran. Azul fell-ak a Maǧid, azul fell-awen s umata. Nekk d acu ad d-iniɣ, lkolektif-agi ileḥḥun ɣef uqerru-nsen Nassim, Lwennas, Amnay, et cetera. Senquqlen ulawen, tasiwin, neɣ tasa n teqbaylit d uqbayli, yakk d wallaɣ-nsen. Ils ont bougé la fibre kabyle. Parce que acḥal n snin ayagi, surtout depuis les incendies 2021, ters-d une chape, tugdi, ẓriɣ d acu i yeḍran, c'est un cauchemar. Eh ben, lkolektif-agi isenṭeg-itt. Ma akka tsenṭgeḍ taqerract, neɣ, voilà, tu fais une déflagration, ma akken i t-id-yenna l'écrivain, une déflagration, enfin. Donc, oui. Gma-tneɣ ameqqran, kemmel deg wawal-ik a gma, suref-iyi. Voilà, amek i d-yenna l'écrivain-nni, déflagration des sens. Donc le collectif-agi, il a fait une déflagration des sens. Ça veut dire, leǧwareḥ-nneɣ, tasa, ul, aḍar, lmux, kullec ay ileḥḥu. Tanemmirt-nsen annect-ilat. Et puis, ad nuɣal ar le sens de cette marche, c'est plus qu'une revendication, c'est plus qu'une manifestation comme ça, parce qu'elle porte un symbole et elle délivre un message très important i umaḍal, i Leqbayel, surtout i Leqbayel. Ilaq ad kkren, ad walin wigi i ileḥḥun. Nekkini ur n-teffreɣ ara, nekkini d aselway n l'Azarouj, le président d'association Azarouj. Ad sen-iniɣ, l'Azarouj attan yid-wen, voilà, même pour les transports ar Genève, même d acu i teḥwaǧem deg ubrid, ma yella nezmer s wacu ad nefk afud neɣ afus i lkolektif-agi, surtout dans l'intérêt de libérer les otages i yellan. Les otages n Larebɛa At Yiraten, les otages les feux de forêt, et surtout wid yemmuten les feux de forêt. Adabu amhersan ijbed-aɣ-d Surtout mi nwala le procès-agi, gma-tneɣ Aksel Belɛebbasi, yejbed-aɣ kan Ben Smaɛil. Yettu 500 brûlés vifs, soi-disant, i yesserɣ Aksel Belɛebbasi. Ur ten-id-jbiden ara. Donc, yuder-iten-id Aksel, tanemmirt-is. Amennuɣ ar dagi iteddu. Bɣan ad ɣ-mḥun avec la répression, amek i t-id-nniɣ, la répression, la chape de plomb i d-yeɣlin, tugdi, la terreur, Leqbayel, le collectif-agi, idegger-it-id ar zdat, yessenṭeg taqerract, ma akka d-iniɣ, n wugan wulawen, n wugan wallaɣen n Leqbayel. La preuve. Voilà. Tanemmirt-nwen, d acu i bɣiɣ ad d-iniɣ. Ǧǧiɣ-awen talwit, ay atmaten. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik i gma-tneɣ ameqqran, ḥuddu ḥunnu fell-ak, tanemmirt akk wayen d-tenniḍ, d ayen igerrzen s waṭas. Tanemmirt i leqdic-ik s umata i lmendad n teqbaylit. Gma-tneɣ Arezqi, tedda tefrez, azul fell-ak, ansuf yes-k a gma-tneɣ Arezqi. Gma-tneɣ Arezqi d yiwen n umeɣnas diɣen d aqbur i yellan dagi di lǧiha n l'Île-de-France, i d-yettaken aṭas i teqbaylit, d amedya igerrzen. Akken yuɣal usawaḍ ɣer ɣur-k a gma-tneɣ Arezqi, ansuf yes-k. Azul a gma Maǧid, azul i watmaten, tisetmatin i yellan di srid-agi, yal yiwen s yisem-is. Azul i lkuliktif uma d-terriḍ acmumeḥ. Ad sen-sleɣ ad ttaḍsan, aql-aɣ akken qqaren nefreḥ yid-sen. Aql-aɣ vraiment ččuren wulawen-nneɣ ula d nekkni s lferḥ. Ass-a tamurt taqbaylit d tafenṭazit. Ay atmaten, ayen akkagi, tikli-agi d-yeḍran akkagi si Brest, Bretagne, arma d Genève, d amezruy. Ad t-id-nettɛawad yal tikkelt, wigi ismawen-nsen akken qqaren s isekkilen iwraɣen ara yarun deg umezruy umaḍal. Ça concerne pas uniquement la Kabylie, mais akken qqaren le point de départ, c'est notre cause, c'est notre existence. Donc, ad ten-snemreɣ, ur ẓriɣ ara amek, xedmen-aɣ tismin, nebɣa ad nelḥu, nebɣa ad nafeg, nebɣa ad neggez, akka t-id-yenna gma-tneɣ ameqqran Musaɛdi, azul d aḥmayan, yenna-ak belli c'était des déclencheurs. Des déclencheurs de la confiance, c'est des déclencheurs de la liberté, c'est des déclencheurs de la peur qui a régné la Kabylie, ass-a kksen tugdi. Ayen iɛeddan, ttyakrun imdanen-nneɣ ssawlen, même akka i nekkni, mi yella tella temhersa, teǧhed s waṭas, Iqbayliyen ttaggaden ad ssawlen umeɣnas yettnaɣen ɣef teqbaylit, xaṭer-nni le classement udabu amhersan yerra-yaneɣ d irebraben. Donc, même di twaculin-nneɣ, llan lɛibad i ɣ-yettkakrun. Ass-a, kksen tugdi-nni. Le fait qu'on a des appels, ssawalen-aɣ-d deg tmurt, anda i ssawḍen, amek, mala ččan, mala ṭṭsen, mala ulac acu ten-yuɣen. Tout ça, c'est un signe de solidarité. Et cette action, turew-d wa d-tarew les actions ay ilin ǧehdent. Xas akka tagi, c'est une action historique, mais ad d-asent ar zdat les actions nniḍen. I wacu ara d-iniɣ akka? Ma nwali atmaten-nneɣ i yettidiren di Lkanada, i d-iheggan aussi yiwen unejmuɛ devant, akken qqaren, le siège des droits de l'homme, anda ara xedmen, akken qqaren, d'ailleurs, nettesla-as-d i weltma-tneɣ Tamusni, acu d-heggan akk ad t-id-inin, ma ssurfen-asen, balak, balak, balak ad yili wabaɛḍ imḍebbren n Kanada-agi ara iqeblen, akken qqaren, awal, ara sen-d-yefken awal, d ayen igerrzen s waṭas, aṭas. Akken i neẓra, tamurt n Kanada d tin n wayeg i tella, akken qqaren, tugdut s umata. Nwala comment leur réaction, leur soutien, d ayen yessefraḥen mliḥ, mliḥ. Donc, ssarameɣ Iqbayliyen i yettidiren di Kanada, neɣ di tamaṭ-agi n Marikan, ad dduklen ar yiwen n wemraḥ, anda ara sɛeddin le rassemblement-nsen, wa ad bdun tikli. Ama d tikli n yiwwas, ama n ssaɛa, ama. C'est juste pour dire au monde entier que le peuple kabyle existe en tant que peuple, existe en tant que territoire, existe en tant que langue et culture. Donc, ass-agi, tiwwura, déjà, commencent ad ldint, imi d-nwala le décret juridique i d-iffɣen di temdint n Londres, anida imastanen imeqqranen n ddunit umnen, nnan-d aɣref-agi aqbayli d azref-is ad yili d amunan. C'est avec akken qqaren des lois internationales. Donc, il n'y a pas de peur, ay atmaten. Timhersa-agi tettili, c'est tout à fait normal. Ulac amennuɣ zeddigen. Ma temyaṭṭafeḍ akka d amgarrac kan, ad temgarraceḍ akked yiwen bla lbunya tewweḍ ɣer lqaɛa, ça s'appelle amennuɣ. Mais simplement, ayen i txeddem tmurt tamhersan tazzayrit deg Iqbayliyen, d ayen iseqraḥen ulawen, d ayen vraiment i yeǧǧan, c'est-à-dire, lejruḥ-agi uɣalen-aɣ ɣer daxel, uɣalen-aɣ ɣer daxel, mais c'est avec cette action, j'espère que la Kabylie de la diaspora, surtout, surtout, i yeɛnan akkagi l'Europe, anda yebɣu yella uqbayli. Ma neččur ay atmaten, amraḥ-agi n Genève, c'est une grande victoire. C'est une grande victoire. Ad d-iniɣ i watmaten-nneɣ i d-gren afus, dɣa akkagi, i wakken ad d-fken afus tanalt pour les bus, ma kra Iqbayliyen qwan, xellṣen-d imukan, c'est un geste i yellan igerrez s waṭas, aṭas. D aya kan i sɛiɣ ad d-iniɣ a gma Maǧid, ad d-iniɣ tanemmirt, afud igerrzen i watmaten-nneɣ, ad kemmlen s yiseɣ, ad kemmlen s ucmumeḥ-agi, ad kemmlen s tegmat, arma ssawḍen ar umraḥ-agi n Genève. Aql-aɣ ɣer tama-nwen ay atmaten, yal tikkelt ay yili srid, yal tikkelt ad tili akken i qqaren une occasion de monter pour akken i qqaren les encourager, leur donner akken i qqaren de l'oxygène, même si ur nelli ara gar-asen, nxeddem-itt i wacu? D ilmend n teqbaylit. Wamag a gma Maǧid, teɛṭik ṣṣeḥḥa, tu m'as fait des compliments, que nqeddec, wagi c'est un devoir d'un Kabyle convaincu. Yal aqbayli i iqenɛen deg wul-is, il va donner pour cette Kabylie. On ne donne pas aux personnes, mais on donne à la Kabylie. Ad d-iniɣ tanemmirt yal yiwen, yal yiwet i d-yettmuddun akka s nniya-ines seg wul-is i teqbaylit. Atmaten-nneɣ, akken i qqaren, ass-a hnan di leḥbus, mi azekka ad ffɣen, c'est des rois, c'est des héros de la Kabylie. Ayen akk akka iḍerrun akkagi, ẓriɣ ad nessaweḍ anida ara d-neǧǧ acmumeḥ deg wudmawen, imi aɣref aqbayli di les élections i iɛeddan, il a démontré ça. Ifgen-d, iruḥ ara ad ivuṭi. Il y a une raison. C'est qui n'a pas appelé pour le vote. Il y a la raison. Donc, il y a une raison qui l'a emporté, c'est celle de la Kabylie. Tanemmirt s yal yiwen, yal yiwet. Ǧǧaw lehna d talwit, aql-aɣ di srid yid-wen. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Arezqi, tanemmirt akk i tebɣest-agi i d-tefkiḍ i watmaten-nneɣ, i tiyessetmatin. Aḥuddu, aḥunnu fell-ak. Tanemmirt akk i leqdic-ik a gma-tneɣ, tikkelt nniḍen diɣen i txeddmeḍ di tmanaɣt n Fransa, di Lpari, d iseɣ, d ayen igerrzen s waṭas. Wetma-tneɣ Tamusni d Usirem, azul fell-am a wetma, ansuf yes-m. Nessaram tgerrzeḍ, tanemmirt i kemmini i yellan gar-aneɣ, i d-yettaken afud yal tikkelt, yal srid, tettruḥuḍ-d, tettiliḍ d amedya igerrzen i tlawin, i tmeṭṭut taqbaylit. Ad kem-in-yuɣal usaweḍ ar ɣur-m, ma yella d acu ad d-ternuḍ deg wayen d-nnan akk watmaten-nneɣ, a wetma-tneɣ Tamusni d Usirem. Azul a Maǧid a gma, azul i Karim, azul i tidet yeffren ma ɣriɣ-d isem-is correctement, Ḥasan ameqqran. Ad wen-d-iniɣ azul i wigad akk d-isellen, azul i tigad akk d-isellen. S-iniɣ azul d ameqqran i watmaten-nneɣ ay teddun deg ubrid n tlelli. Ad s-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Irgazen n teqbaylit, ad tefreḥ yes-wen teqbaylit. Acu ad wen-d-iniɣ, aytmaten, tanemmirt, c'est pas suffisant. Ad iniɣ daɣenni, aql-iken-id d amedya. D amedya ass-a, d amedya azekka. Teǧǧam-d ayen swayes ara tefreḥ tarwa-nwen azekka. Axaṭer ma iqeddec yiwen ɣef wayen, ɣef izerfan, ɣef wayen ilhan, ɣas ad d-tiniḍ tura d imti, tura aṭas i yefraḥen yes-sen aṭas, mais s uzekka ccan-nsen ad yali. Ass yettɛeddin, ssan-nsen yettali, azay-nsen yettali. Axaṭer xedmen-t s ufus-nsen. Ɣas akken i ttwaliɣ deg wudmawen-nsen msakit, mačči akken i bdan tikli i ttbanen wudmawen-nsen ass-a, ameɛna ẓriɣ afud n teqbaylit, idammen-nni n teqbaylit i ileḥḥun deg iẓuran-nsen, ad asen-fken afud, ad awḍen ar Genève, awufan ad iliɣ gar-awen. Awufan, zemreɣ ad iliɣ ula di Kanada. Ẓriɣ belli ssawyen-d azekka ad tili tikli di Kanada. Steqsaɣ-d anda ṣṣbeḥ-agi, nniɣ-as anda-t-iyi. Nnan-iyi-d anda, tefka-yi-d l'adresse Tegrawla. Awufan aytmaten, zemreɣ ad ruḥeɣ. Nudaɣ-d billet d'avion, ɛerḍeɣ ad d-afeɣ amek ad ḥerkeɣ axeddim-iw, malheureusement ur zmireɣ ara. Ɣas akka aql-iyi di tmura yedduklen, mais ul-iw atan yid-sen, axaṭer ḥusseɣ am akken wigad-agi qerben-iyi-d, nniɣ-as, hey, hey, ahat ad zmireɣ ad ruḥeɣ. Malheureusement, ur zmireɣ ad ruḥeɣ, mais ul-iw ad yili yid-sen. Ad neqdec ayen umi nezmer, ɣas akka s mebɛid, mais ul-nneɣ atan ar wigad-agi ay leḥḥun akka ar Genève, ar wigad-agi ay leḥḥun di Kanada. Ssarameɣ ad d-tili tikli nniḍen dagi di tmura yedduklen. Ssarameɣ anda i nezmir ad nvoyaji, ula d nekkni ad nili yid-sen. Ɣas akka ẓriɣ mačči d lḥaǧa isehlen, mais taqbaylit, taqbaylit tɛedda akkin i tmeslayt, tɛedda akkin i tmurt-nneɣ, xaṭer taqbaylit d idammen-nneɣ, d ṛṛuḥ-nneɣ, i yes-s ad nettili, yis-neɣ i tella. Xaṭer ma d agella nefka afus ass-a, ur neḍmin ara azekka. Maǧid a gma, wigad deg-i ad d-isellen, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥḥa aytmaten, yal yiwen s wazal-is, yal yiwen amek i iqeddec, axaṭer afus deg ufus taɛkemt ẓẓayen ad tifsus. Yal yiwen umi yezmer ad t-id-ifk. Sliɣ-d i watmaten-nneɣ ad ttmeslayen, i tiyessetmatin-nneɣ ad ttmeslayent. Ma ttmeslayen, nekkini ttcitiweɣ, qqareɣ-as tanemmirt a bab igenwan neɣ a lall igenwan, xaṭer yal yiwen s wacu ay yettamen. Qqareɣ-as llan, amek akka i lliɣ akka nekkini, llan wigad-agi nniḍen, llan wigad iqeddcen leqdic meqqren mliḥ, ẓẓay fell-aneɣ, ur sen-nezmir ara. Mi ayen i ten-yettnini aḥuddu, aḥunnu fell-awen, akken qqarent temɣarin n zik, ad sen-yefk Rebbi taɛebbuḍt yerwan, tazagurt yersan, ssarameɣ ayen ssaramen ad t-awḍen, axaṭer s kra n win ul-is, d win yeḥnan deg wul-is, yebɣan ayen yelhan i tmurt-is, yebɣan ayen yelhan i warraw n tmurt-is, ad t-yaf. Axaṭer qqaren-ak, ma yafa, ma yaf, yani yal yiwen ayen yexdem ad t-yaf. Ccɣel, ma wen-d-selleɣ akkagi, ṣṣeḥ kan, ccɣel ɣas akken mbeɛd ibawen ɣef lluḥ, mais srida tagi aɣ-tesdukuyen, nettwali belli ulawen-nneɣ dduklen, idammen-nneɣ d yiwen. Neẓra belli ur nelli ara weḥd-neɣ, neẓra belli tamurt-agi-nneɣ, ɣas akka ɛerḍen ad aɣ-rẓen, d taruẓi-nni swayes aɣ-ttruẓun akken i aɣ-ttaken iɣsan iǧehden. Ɣas akken ad ttaraḍen ad aɣ-knun, nekkni s imi d-nettu tazmert yugaren tinna. Axaṭer kan i k-yeqqar winna, neẓra tamhersa ur tettdumu ara, neẓra tamhersa ad tt-nerreẓ. Mais ilaq ad nkemmel deg ubrid n leqdic, deg ubrid umennuɣ. Xaṭer tilelli ulac win aɣ-tt-id-isersen deg urebbi. Tilelli ilaq ad tt-id-nawi. Acu ak-d-nniɣ a Maǧid a gma, nekkini yal tikkelt ma ttmeslayeɣ, ad ttɛaḍeɣ ad ṭṭfeɣ iman-iw, ad d-mmeslayeɣ s leɛqel, ad d-mmeslayeɣ, ccɣel, ad ṭṭfeɣ iman-iw, mais ttḥussuɣ am akken ttagzagen idammen-iw zdaxel. Xaṭer ccɣel am akken ttasqaḍeɣ ad ttidireɣ di tmura n medden, ttwaliɣ amek ad ttidiren imdanen, ttwaliɣ imdanen s izerfan-nsen, ttwaliɣ, umbeɛd nekkini tamurt-iw ulac deg-s izerfan, imdanen ur ttwaḥesben ara d imdanen, imdanen ifen-ten iɣersiwen, amek i sen-xedmen, yettɣaḍ-iyi lḥal. Ccɣel yettuɣal-iyi d tuṣṣḍa, yettuɣal-iyi d aqraḥ, yettuɣal-iyi d aṭṭan. Ccɣel am akken nniɣ-as, ilaq tamurt-agi ad tt-id-nekkes gar waccaren n lewḥuc-agi i yeddren deg-s deg yiḍ deg wass. Si tmessiwin ar leḥbus, ar tmenɣiwt, ar nnefyan, yal leqdic umi zemren ad xedmen i wakken ad aɣ-snegren, wten i wakken ad xedmen. Nekkni ad d-nini aya. Aya ur nettruẓu ara, aya ur nkennu ara, aya ur nettayes ara, aya ur nettak ara afus i lbaṭel ad ikcem gar-aneɣ. Ad d-nini ih i tlelli, ih i tdukli, ih i tayri. Axaṭer am ass-agi nebɣa tamurt ad tecbu timura n medden. Nebɣa ad nekcem ar tmurt-nneɣ ula d nekkni. Nebɣa ad nili gar imawlan-nneɣ. Imawlan-agi yettrun akkagi, tiyemmatin-agi yettrun di Larebɛa n At Yiraten, zdat taswin-nsen ar daxel. Imawlan-agi, babaten-agi, ahat zzan wulawen-nsen ar daxel, ahat ur d les sentiments-nsen neɣ iḥulfan-nsen ur ten-id-ssebganen ara msakit. Xaṭer ccɣel mi qqaren-ak i yuɣen irgazen ur ttrun. Tafeḍ msakit rran akk tiyita ar daxel. Aḥlil aytmaten, tamurt-nneɣ mačči d ayen iqbel umdan, mačči d ayen iqbel même pas wallaɣ. Ad tɛerḍeḍ ad tɛriẓuniḍ yid-s, ad d-tafeḍ ur tezmireḍ ara ad tɛriẓuniḍ yid-s. Wigad ḥeṛṛen ṛebɛa iḥyuḍ ar daxel, ḥeṛṛen-ten, ma d wiyaḍ-nni atnan di lḥebs, d ssqef, igenni-ines d ssqef. Ur zmiren ara même pas imdanen ad d-kfun awal. Xemsa ɣef yimi, awal ur k-id-ittali. Ẓriɣ amek, aytmaten, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ccɣel tikwal ttḥussuɣ am akken ttmeslayeɣ aṭas, mais ttḥussuɣ am akken d tuṣṣḍa-nni i yellan deg-i ad d-ssufuɣeɣ. Axaṭer ma ɣef tmurt-iw. Iɣaḍ-iyi wegdud n tmurt-iw, ɣaḍen-iyi watmaten-iw, ɣaḍent-iyi tiyessetmatin-iw. Bɣiɣ imdanen ad zhun, bɣiɣ imdanen ad xedmen, bɣiɣ imdanen ad ferḥen. Ssarameɣ ayen yelhan i yimdanen merra, ur sɛiɣ ara karuh deg wul-iw. Ameɛna, ma tsuḍ tamhersa am tagi di tmurt-ik, anda ak-ẓeddmen s ixxamen, tɛeddan ɣef nnif, tɛeddan ɣef lḥerma, tɛeddan ɣef yiseɣ, tɛeddan ɣef yal d azal i yesɛa umdan. Kksen akk azal i umdan. Ma as-tekkseḍ azal i umdan, d acu i d as-d-teǧǧiḍ? Ur teǧǧiḍ ara d amdan, dayen tekkseḍ-as les valeurs-nni n umdan. Nekni ur nqebbel ara annect-nni, ur nkennu ara. Axaṭer ma yemmut yiwen ass-a, ad d-ilal wayeḍ azekka. Aṭas i tessufeɣ, aṭas i tezuzeg idammen tmurt taqbaylit. Neɛya di tazgi idammen. Tura ilaq ad nennaɣ akken nniḍen. Ad nmuqel ad d-nawi izerfan-nneɣ akken nniḍen. Ad nbedd ad aɣ-d-wayin leǧnas. Ad d-nsuɣ aya, neɛya. Dayen neɛya ay atmaten. Acu awen-d-iniɣ, nekkini, de toute façon, axaṭer mi sliɣ i tiɣri n tyemmatin, acitw ibda-yi-d si tfednin. Ḥulfaɣ i tiyita, tfelq-iyi tasa. Ass-nni mi ten-wwin i teqbaylit umaɣaz n timedlin. Ala, taqbaylit ur tnegger ara. Aẓar-is iǧehd itekka. Nitni ɣazen-as aẓekka, nekni ad as-nebnu azekka. Tilelli d nekni ad tt-id-yawin. Acku yiwen n weswi ad aɣ-izdin. Aqbayli anda ma yedda, ḥuza-t tiyita. Wigi wwin ayetma, afus deg-sen ur ten-nettak ara. Am yergazen am tlawin, leǧnas merra ad aɣ-d-walin. Ala i temhersa, ala ur nengger ara. Tamurt n baba d yemma, ad tuɣal akken tella, d tilellit i lebda. Ad wen-iniɣ afud igerrzen ay atmaten, aql-aɣ yid-wen, yal ass ad nsel, yal ass ad neddu yid-wen, axaṭer yiwet n tiyita ad aɣ-isduklen, yiwen idim ad aɣ-isduklen, d atmaten. Atmaten, d atmaten, ay aɣ-ihwan-iyi. Awal i Warda. Tanemmirt-im a weltma-tneɣ Tafat d usirem, d ayen igerrzen aṭas, aṭas. Tanemmirt i tẓuri-agi-ni, i yimeslayen-agi icebḥen s wazal-nsen, d ayen igerrzen s waṭas. Nḥemmel akk amin nsel, mi ara min nsel, tekkateḍ-aɣ-id ar wul. Tidet kan, ack-iten imeslayen-im, ahat yettuɣal-aɣ-id wul ar umennuɣ kter n wakken nella nettnaɣ. Aḥuddu aḥunnu fell-am a weltma-tneɣ Tamusni d usirem. Ad yuɣal wawal i gma-tneɣ Karim, ad s-nini azul fell-ak, ansuf yis-k. Nessaram tgerrzeḍ. Gma-tneɣ Karim diɣen d yiwen i d-yefkan afud i warrac-agi-ni, yeqqim azal waqila n 4 neɣ 5 n wussan, neɣ azal n ddurt yid-sen. D yiwen mazal ad d-yuɣal diɣen, imi mazal tabɣest, mazal tazmert, mazal amennuɣ ɣef teqbaylit. K-nniɣ tanemmirt-ik a gma-tneɣ Karim, i kečč i yellan gar-aneɣ, akken yuɣal usawaḍ ar ɣur-k. Tanemmirt-ik a Maǧid, ad wen-d-iniɣ azul fell-akent, azul fell-awen, azul akk wid i d-ismeḥsisen. Tzemreḍ ad d-tiniḍ ddurt d asawen a Maǧid. Meɛna kif kif aql-aɣ ad iɛeddi lwikan-agi, dimanche neɣ lundi, dinna ara yiliɣ. Ad n-uɣaleɣ akken ad nkemmel alamma d nruḥ jusqu'au bout. Ad d-iniɣ tanemmirt i imeslayen akk i d-tenna weltma-tneɣ Tamusni, akka d-tenniḍ akka ma s-nsel, tesseḥluy-d leǧruḥ irkulli i yettilin deg yimdanen i ɣ-icban irkulli. Nekkini qqareɣ-as c'est un antibiotique, tmeṭṭut-agi ma thedder. Bɣiɣ ayen ad d-iniɣ irkulli, c'est vrai que ma d toutes les interventions, irkulli, presque d lehdur akk i ɣ-d-yeččin akk ad ten-id-nini, donc nnan-ten-id. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, nesla i yiwet temsalt nniḍen daɣen, c'est juste seg linna di live atan, suite i wayen yeḍran, xaṭer mačči kan ala imeḥbas i yeɛnan tamurt-inna, c'est de pire en pire. L'histoire-nni d-yeḍran d'une enseignante, waqila l'université n Bgayet, anda i kellxen Leqbayel, le directeur n l'université-nni iruḥ-d, semmeḥ-iyi, ur fhimeɣ ara acu akken i k-id-yenna akkenni concernant taqendurt n Leqbayel. Atan a Leqbayel, ssufɣen-awen-d ass-agi di Bgayet, di lakul, awen-qqaren interdit la robe kabyle di lakul. Ayen akken i d-skaddben ass-nni, atan rran-t-id tura réel. Mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣer le sujet n la marche-agi. La marche-agi, c'est vrai, yelha ayen akka d-tenniḍ a Maǧid, d-tesmektiḍ i wigad, ad ilin balak wigad i yebɣan ad ddun, ad ruḥen, ur sɛun ara peut-être les moyens. Nenna-t-id belli on est là, ad nɛawen wigad ur nesɛi ara les moyens ad xellṣen imkan-nsen. Juste comme c'est une organisation, win yebɣan, win i d-yečča wul-is ad yeddu, ma d agellid ur yezmir ara, yewɛa ara, ad d-yesban kan iman-is, ad d-yini, voilà. Nekkini, mettez-moi di la liste, je serai là. Bac ad nẓer imukan ara d-neṭṭef, neɣ amek ara nheggi, amek ara norganiser, bac ad ddun akk wigad yebɣan ad ddun. I yesɛa neɣ ur yesɛi ara, pourvu qu'ad d-yini zemreɣ, u ad d-yili dinna, ala tiddin ara yeddu. Voilà, le reste, acu ara wen-d-iniɣ, la marche-agi, c'est vrai que c'est unique. Tettuci tellement lɛibad, llan yiḍan-nsen ara ixeddmen deg les lives i d-yenna daɣen yiwen gma-tneɣ i d-yulin, yenna-k yesla-yasen belli la s-qqaren wigad-agi ara ileḥḥun, lukan ad ten-teṭṭef tmurt n Lezzayer, ad ten-tegzem d imerṣunen. Am akken yella wacu teǧǧa deg tmurt-inna taqbaylit, deg wanda tesserɣ di 500 d asawen, deg wanda tettawi tilawin am akken ur yelli wacu yellan, yiwen i tkundani à mort, terna i tameṭṭut-is il y a pas longtemps. Acu d-mazal? U mazal ad ttruḥun ad ttceggiɛen iḍan-nsen, ad sɛiwhiwen di les lives ṣṣbeḥ meddi. Donc, ad wen-d-iniɣ, madam nella, llan akkagi yergazen akka i mazal, i ken-yebɣu ad xedmen, i ken-yebɣu ad ɣennin, nekkni, c'est jusqu'au bout. I akken i sen-yehwa ɣennan. I akken yebɣu yiɣzif yiḍ, ilaq ara ad yali wass. D ayagi bɣiɣ ad wen-d-iniɣ a Maǧid, si ṣṣbeḥ ad wen-d-selleɣ, donc ur d-uliɣ ara, ǧǧiɣ atmaten ad d-alin. Ad ǧǧeɣ awal i wigad i yebɣan ad d-rnun awal-nsen, tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-awen talwit. Tanemmirt-ik, a gma-tneɣ Karim, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Tanemmirt, dɣa tiɣri-nni d-greɣ, Lina, afid ahat ur zmiren ara ad ruḥen ar Genève, xuṣṣen-ten ttawilat. Atan dɣa gma-tneɣ Karim d yiwen gar wid i d-iproposin, yenna-d aql-aɣ da, win ixuṣṣen, nekkni ad d-nefk afus, ad ddun akk watmaten-nneɣ iqbayliyen i yesɛan akud, wakken ad lḥun neɣ wakken ad bedden dinna deg umraḥ n Genève, i yellan diɣen aṭas n yimdanen i yellan am gma-tneɣ Karim, win yebɣan ad yeddu tikkelt nniḍen, ansuf i yal yiwen, imekwan-nsen ad ilin ttwaxellṣen i wid ur yezmiren ara. Ahat llan wid ur ixeddmen ara, wid ur yesɛan ara lekwaɣeḍ, wid ixuṣṣen. Ansuf i yal yiwen, ulac ugur. Am akka i d-nniɣ, kontaktiwt gma-tneɣ Yuba neɣ gma-tneɣ Ferḥat. Azekka ad nessaram azekka ad nexdem des affiches di les comptes-nneɣ, wakken ad yili uṭṭun anda ara tessawlem. Win yebɣan ad yeddu, ansuf i yal yiwen. Win izemren diɣen, rrbeḥ a tafat, ma yezmer ad d-iɛawen diɣen s wayen nniḍen. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Karim, aḥuddu aḥunnu fell-ak, tanemmirt i keččini i d-yefkan akkagini afus n lemɛawna i watmaten-nneɣ. Gma-tneɣ Uman, azul fell-ak, ansuf yes-k a gma, ssarameɣ tgerrzeḍ. Tanemmirt-ik i kečč i yellan gar-aneɣ. Akken yuɣal usawaḍ ar ɣur-k, ma yella d acu ad d-ternuḍ deg wayen d-nnan akk watmaten-nneɣ. Azul a gma Maǧid, azul akk waytmaten-iw i yellan dagi, azul daɣen imsefliden-nneɣ, wid i d-ismeḥsisen, ad ttaken tameẓẓuɣt. Tamezwarut, tanemmirt a gma Maǧid, comme d'habitude, chaque fois txeddmeḍ les lives, vraiment, c'est le top. D taqbaylit, voilà. D kan d taqbaylit, nettɛellim taqbaylit ɣur-wen, tanemmirt-nwen. Daɣen, bɣiɣ ad snemmreɣ aytmaten-agi-nneɣ i ileḥḥun aṭas ayagi-nni, nekkini d amdan i ten-yettabaɛen yal ass. Yal ass, évidemment, nettabaɛ-iten akk-nni. C'est un bon exemple i d-fkan. Ssarameɣ daɣen, axaṭer tagi tekka-d, voilà, amek qqaren, la goutte d'eau qui déborde le vase. Voilà, tekka-d, mačči d syagi i d-tebda, tekka-d si teqsiṭ-nni n wuccen i ixedmen la grève de faim, après d Masiva, après nnan-asen a weddi, il faut arrêter cela, il faut faire autre chose. Tewweḍ-d les marches-agi-nni, tura atan, très bien. Walaɣ belli kkren-d waytmaten-nneɣ daɣen di Kanada, ad xedmen la marche daɣen. Dɣa c'est très bien. Mais ssarameɣ mliḥ, ssarameɣ ilaq ur nḥebbes ara les actions-agi di tmura n lɣerba. Axaṭer di tmurt ulac i nezmer ad nexdem. Teẓram akk ass-agi la réalité ur d-nhedder ara fell-as. Teẓram-tt akk acḥal d iberdan i nehder ɣef annect-agi-nni. acu i yeṭṭarun di tmurt taqbaylit. Dagi nesɛa le choix ad nexdem ayagi-nni, ilaq ur nḥebbes ara les actions-agi-nni. Mi tekfa yiwet ad nernu tayeḍ, mi tekfa yiwet ad nernu tayeḍ, mi tekfa yiwet ad nernu tayeḍ. Merḥba daɣen s win ara ɣ-d-yawin les idées timaynutin, ayen ara nexdem nniḍen daɣen, ayen i d-ileḥḥun. Tanemmirt akk i wid i iqeddcen ɣef annect-agi, tanemmirt i wid yetturganizin akk, voilà, timsal-agi-nni. Sliɣ-as i gma Nassim Segli, yenna-d, je suis fier d'être là, ur yumineɣ ara ad d-awḍeɣ ɣer dagi kini.